Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Dobin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Bo khe miya Chakmaghat area wo Silchar ni train bai khe ye mayung no khaikhlai ye khuinang thanng mi, taoh wo khe hakho ba dunggoima wo kláising ye tong ha, bahchamai ya khe baihkhouhmai ya ong ye tong ha. Bodei khe se mayung thung rao ong ye tong ou. Jodi se tre makhong rao ong khe, brouh rao ong khe bung búthaih pho hoih kha mu. Are phi pho tini yo train makhong klau ong baoh ye bo bung phaing pai yang ye bung bai khe khai ye khukhlai ye khuinang thanngmo ni baoh ye se bodei khe kláisuh ye tong ou, nang nai ye naira di. Phungma nai nai na phungmani bodei khe phung. Bo mayung le darun no. Bo asmar bo na le. Naithokma no kormo ong tongo, hoi simo no khe tanta thani. Kimar do mo. Kung ni adi. Ei, dekle jaba, jaba, jaba. 100%. Paikha. Berkhe bachin sa, berkhe bon ni last khe. Sumon. Kase klen to. Kase rok klen. Oro mobile khe tei nahar maliya. Ya khe play rok. Susi di pe tong khna bro, susi di pe. Thung je tong logi tam ri. Tam bui himjang no se ri mano mono aram khe ri man ba ha. Ri si pai khe mi ye. Ang ko phari mano. Joto no khakchang ou Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Tre video kta mai sa nai ba panda wo nang bo channel bai krung tong di. Akhe kta ang khe subscribe khe di hing ye no no.